C'est la rentrée, on est encore bronzé et on a juste besoin de s'illuminer. J'ai décidé pour l'occasion de vous offrir 3 minutes de démo avec ce make-up retour de vacances. J'espère que ça va vous plaire mes graines et si c'est le cas, pensez à mettre un pouce bleu. 1, 2, 3, 4. Allez, je commence ma démo et comme d'hab, je vous liste tous les produits que j'ai utilisés dans la description sous la vidéo. Allez, je commence par mettre une pointe d'huile de carotte sur le visage et sur le décolleté. Avec un mouchoir, vous pouvez tamponner sur la zone T, comme ça. Pour celles qui ont tendance à briller dans la journée, c'est pas mal. Et j'hydrate mes lèvres avec du beurre de karité. Pour le teint, j'utilise l'envelisseur Bonne Mine de Sanoflore que j'applique comme une crème de jour sur le visage et sur le cou. Et ça, ça va juste rehausser ma couleur et me donner un joli petit glow de peau bien hydratée. Les yeux maintenant, un coup de recourbe cils. D'ailleurs mes graines, j'ai décidé de vous faire un prochain sujet aux petits oignons. Tout ce qu'il faut savoir sur vos cils pour qu'ils soient au max de leur potentiel. Revenons à notre démo. Avant d'appliquer quoi que ce soit sur les paupières, essuyez l'excès de gras avec votre doigt pour éviter que les paillettes ne filent dans le pli. Et c'est là que j'utilise de la poudre irisée minérale. Alors j'applique ça au doigt en écrasant bien les iris déjà dans le couvercle. Et pareil, sur la paupière, j'écrase ma micro-paillette pour qu'elle adhère et qu'elle tombe pas sous l'œil. Franchement, j'hallucine à quel point il y a des merveilles dans la nature. Genre ça, c'est un mélange de calcium, sodium et titanium. C'est trop beau, non? Je balaye un peu la poudre irisée s'il y en a qui est tombée un petit peu sous l'œil. Et c'est seulement maintenant que j'applique mon correcteur. Donc là, c'est Boho Green, toujours que je lâche plus depuis que je l'ai découvert. La texture, elle est vraiment parfaite. C'est une très belle surprise d'avoir cette qualité sur un produit de maquillage bio. Pour celles qui ont des boutons, vous pouvez l'appliquer avec ma spéciale technique camouflage de boutons que vous retrouvez dans le lien vidéo que je vous mets donc ici, mais aussi dans la description. Mascara en haut et en bas. Maintenant, on va se faire notre petit rappel d'irisé en creux interne de l'œil. Mais vu qu'on vient de faire notre anti-cerne, il y a une petite subtilité d'application qu'il faut avoir avec les paillettes. C'est hyper volatile, du coup vous risquez d'en retrouver autant sur votre teint que sur vos yeux. Avec un pinceau fin, prenez de la poudre que vous écrasez de nouveau dans le couvercle et là, enlevez l'excès en tapotant votre pinceau pour pas que ça tombe sur votre teint. Ensuite, baissez au maximum votre menton pour que le peu de paillettes qui tombe aille par terre et donc pas sur votre teint et appliquez ça en tamponnant doucement votre pinceau sur le creux interne. Un peu de poudre de soleil pressée de chez Lili Lolo. Et vu que j'ai beaucoup protégé mon visage du soleil, bah, du coup, je veux que ça matche avec la couleur de mon corps. Un petit coup de blush orangé légèrement irisé sur les pommettes. Un chouille de highlighter South Beach de chez NARS sur le dessus des pommettes. Et sur l'arête du nez. Et je finis par l'arc de Cupidon pour un petit effet suave. Je fixe mes sourcils. Je finis par la bouche, je mets le baume tout rose de chez Akane. Et voilà, un petit make-up tout frais et encore gorgé de soleil à refaire pour la rentrée. Est-ce que ça vous a donné envie de le refaire ? Dites-moi dans les commentaires. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas, moi j'y réponds dès que je peux. Comme je vous disais juste avant, je suis en train de vous préparer le sujet féminin par excellence pour que vous sachiez tout ce qu'il faut faire pour avoir des cils plus fournis, plus longs, plus recourbés et avec du volume. Pour ça, on se retrouve très très vite, surtout si vous activez la cloche pour recevoir la notification dès la sortie de ma vidéo. Je vous fais plein de bisous, pailletés.